Pathen lungsetna ziakin tuni tak chan pha, Pathen in hun pha phat pha eibohsah ziak un, hitabang phat pha eipe Lalpa Pathen chu loupina chang hen lang. Tuni tak hun a hin Pathen thuchah poimo tak mai, Lalpa Jesu Christa thempu chungnung ahina le Israel chate koma Lalpan ana etsakna dinga ana pek houbuk a pat a kihilna ana ngaithai dingun. Lalpa Jesu Christa ataka hiche khovel a ahung ma hin Pathen mite ho ahilouleh mi masate ho, Bible a mi masate ho chun Lalpa Pathen in hiche khovel mite gitlouna a pat a huhdoh ding ahi dan teu ho, amau chu ahun le aphat dungjuiyin thilpek le kithoina dan ho ana lasah kit uva. Amaho chun le taksanna jal a nikhat ni teng le Calvary Cross a belamnou, Pathen belamnou chu hung thi ding ahi ti taksanna jal chun amaho chun le Calvary lam hiti khun ginna ziakin agal thil theina dingun Pathen in ceremonial law ana pen. Hijeh chun etsakna dan ahin. Adiak tak mai in Israel chate koma hin kithoina dan Pathen in kutpi sagi ana pe a, hiche ho chu Chehkan kut, ajou teng le changthak cholsoh lou kut, gahmasa kut, ni 50 kut, pengkun kut, kichamna kut, ahilouleh bokcha kut ti ho ana hi a. Amaho chun kutpi sagi te ho chu ana mang uva. Hijeh hin Chehkan kut iti teng le, adiak tak mai a Lalpa Pathen in amite Israel te ho Egypt a soh le kol a kum 400 val ana tang te ho chu akah thom teu ahet ziak chun Lalpa Pathen in soh Mose mang chun amaho chu hun puidoh ding ati lai in, Pharaoh te ho chun soh le sal a pat a chu thahdoh nom lou a gotna chi 10 ape a. Hiche gotna chi 10 laka anunung pen chu chapa peng masa pen pen gotna um ta ding ahi ziak chun Mose chun Israel mipite ho chu tujan a hi Lalpa Pathen in Egypt mite chunga gotna nunung pen, hijeh chu chapa peng masa pen, chapa neilou te le gancha peng masa pen a gotna um ding ahi tah ziak chun mitin in amau amau neih dungjuiyin beram athah ding u. Hiche beram thisan chu kotbeng a atat ding u. Hiche vansolchang mi that ding pa chu ahung teng le kotbeng a thisan kitat chu amu teng ule achehkan ding u. Hijeh a chu Chehkan kut. Vansolchang chun amu phat le, amaho hi beramnou thisan a kisutheng a, beramnou thisan a soptheng u hi o ati phat le achehkan ding, beram thisan kitat louna te a chu iti chu ana hin. Hiche tah ho chun banga iti ahile, o, nikhat ni teng le taksanna ziak a amaho chun Calvary Pathen belamnou chu khovel gitlouna cheng cheng soptheng dinga ama thisan a hukdam ihi ding dan u etsakna chun taksanna ziakin Calvary lam chu agal thilsah a. Ajou teng le changthak cholsoh lou kut ana matsah kit uva. Changthak hin banga iti ahile, Chehkan kut chun Lalpa Jesu Christa Pathen belamnou cross a hung thi ding avet, aetsah a. Changthak cholsoh lou kut chun Lalpa Jesu Christa gitlouna neilouva than a akisil aetsah kit a. Ajou teng le kutpi kijom thet a ahin mat u. Ni 16 ni chun gahmasa kut ahin matsah kit a. Gahmasa chu Lalpa Jesu Christa than a pat a thou masa ahilouleh Lalpa Jesu Christa cross a athi a. Pathen mite, mithengtho tamtah than a pat a hung thou te ho chu, o, amaho chu Lalpa Jesu Christa nasepna jal a, hukdamna na asep a, than a pat a hung thou te, hiche ho chu gahmasa kut ana hi a. Hiche gahmasa kut a pat a chu hapta sagi ahung sim kit ule, ni 50 ni chun Pentecost Day, Lhagao Thengtho ahung tun ni ahi kit a. Hiche um jeh tah chu Israel chate ho chun poltah kut iti dem, ahilouleh nasep gah kut iti dem, hiche chu ana mang sek uva. Hutichun amaho chu nomtah in, kipah tah in ana um a. Hiche cheng cheng chu Pentecost Lhagao Thengtho hung tun ding etsah kit ahi. Ajou teng le, atha sagina nikhat ni chun Israel gamsung cheng cheng a chun Levite thempute ho chun pengkun amut uva, je pengkun chun umje neitah in khajei, khajei, kiging un, kiging un, kigophau, tua pat in ni 10 joh teng le, tatna ni, Day of Atonement iti dem, ahilouleh Yom Kippur ati uva Hebrew mite ho chun. Jetobang nikho chu hung tung ding ahitah jeh chun, jetobang ahung tun ma chun, kisutheng un la, khat le khat kingaidam un la, khat le khat kicham un la, hiti chun, chamna kut hung mang ding ahitauve, ati. Hiti chun, nasatah mai in pengkun chu amut uva, gamsunga chun hiti chun aum uva. Hiti chun, Lalpa Pathen in Israel chate ho chu Mose koma hetsah in, Hebrew lekhabu lam ho et a chun chu, Mose in bekbuk ahilouleh houin houbuk sak dinga chu tanga etkalpeh dingin Pathen in ahetsak a, je hetsakna dungjui tah chun chingthei tah a nasem ding ahi tin. Hiti chun bekin ahilouleh houbuk kisak dan chu leitol aum a, je leitol sunga chun halmang maicham aum a, halmang maicham joh a chun mailang kong, je chu thempute hon na asep teng uleh, mun thenga alut teng uleh, akisil malam ding ding u ahi a. Ajoh teng le mun theng sunga chun, tohtil masa chun, khatlam a chun changthak koina dohkan aum a, khatlam a chun thaomei khom sagi koina aum a. Ajoh teng le mun thengtho lutna ding bul tah a chun halgim lim maicham aum a. Je halgim lim maicham kajing jeng, je meikhu gim lim chun houbuk mun theng chungnung, mun thengtho pen lam a chun akhu lut a. Je chu Thuphon lekhabu lam khu et a chun chu mithengtho te paosomna ahi ana ti a. Ajoh teng le je Pathen room a chun, Pathen houbuk mun theng chungnung pen a, mun thengtho pen a chun Pathen bom achunga vansolchah ni kimaingat a, ajoh teng le Pathen thugol thingkhong chunga chun jahngaina lalchutphah aum a, jahngaina lalchutphah chunga chun song mantam Shekinah kiti khat hi aum sek a. Je Shekinah chu Lalpa Pathen in amaho chu adon le adon lou ho etsakna ahi kit a. Khaile hitobang thempute ho chun nichengin houbuk a chun kithoina ahung nei sek uva. Hiti chun nichenga gitlou thupha choi a, ama gitlou jeh a, kelcha him, beram him hung kipoh a, hiti chun agilou pa chun beram nge chu ama khut in asun a. Athisan kikhoh jut jut a, athisan chu themputen alak ding uleh, o, ama chun agitlouna cheng cheng, je gancha khohelou chunga chu akhut angap a, ama sol gilou cheng cheng chu gancha apohsak a. Ajoh teng le, je gancha chu ama khut ngei a atha a. Athisan chu themputen houbuk mun theng sunga chu achoi lut uva. Migilou pa dinga chu ava gensak ding u, ava ngetsak ding u, ama dinga, ama thasanga chu che ahi a. Je teng chule, migilou pa chun, o, asik a, ama jeh a, khohe phalou gancha khat athi, ama thisan jal a chu hukdam ana hisah ahi. Ajoh teng le, Pathen in, hepina Pathen chun amaho chu anei dungjui un hiti chun, khenkhat te chu beram nei jou lou le um maithei, vapal hung kichoi um tin. Ahinla vapal nasan le hung kichoi jou lou um maithei, amaho chu Lalpa Pathen in changbung epha 10 ahim, achangbung bangzat ahim, hiti chun amaho capacity, amaho sum le pai nei dungjui in, ti chun kithoina dan ho ana nei sek uva. Hiti chun temple kithoina chu nichengin, nichengin hiti chun temple chu gitlouna thisan chun aluh dim ta a. Kol a ni sok tinin kum khat a ni 365 um a le, ni 365 sung chu sol chun houbuk chu aluh dim ta a. Hiti chun houbuk chu kum khat le khatvei suktheng ngai ahi jeh chun, je kum khat a khatvei sutheng ding chun thempu lak a le thempu chungnung chun na asep kit ngai ahi. Khale, jia thempu chungnung chun na ahung sep ding teng le, Jeh thempu chungnung chun le mipi cheng cheng thasang dinga nasem ding ahitah jeh a chun, bongchal te atha a, beram te atha a, ama insung mite a dinga le maicham asem a, ama mimal tak le akisuktheng a maicham asem a, ajo teng le ama akisuktheng teng le mipi thaseng a na asep ding ahi nalai ahi. Khai le, jeh ni teng chun le ama chun kelcha ni hung kai intin, kelcha chunga chun phatah mai in phun san intin, khat chu Lalpa kelcha hintin, khat chu Azazel kelcha hintin. Jeh ni chu le thempun le ama thempu chungnung van ngei a chun kilom tak le hoitah mai in um intin, thempu chungnung van chu ihet chet diu ginchat aum a. Delkop kilom tak, a ang a hin song 12, Urim and Thummim. Ajo teng le phatah mai a ponak chol a chu longcha changeng kiti ho le kibulh nalai a. Bahem tin mipi te na hung sem dinga houbung mun theng chungnung a lut ta ding ahitah jeh chun, bahem tin thina bang atuak kha dem, bang ati dem ti het ahilou jeh chun, adam nalai nai ti hetsak ding chun longcha ho, changeng ho chu hung gin tin, o, adam nalai nai thempu pa ati din. Bahem tin hung thi hile, jeh houbung mun theng a chu va che a, kot va hong a, va en a, ehe, tia, athi le le va kaidoh jeng thei ding mi um talou jeh chun, akeng a hin khao akhitu a. Bahem ta thi ahile in mai lama pat a gal a kaidoh tho ding tina ahi. Khuti teng a chu gimnei um ahi jeh chun, Day of Atonement, Yom Kippur ni teng le Israel mipi te cheng cheng chu khol gam a che umlou a, khol a um te le in lama hung kile uva, nasem umlou a, an angol uva, amau le amau thupha choi a, jeh ni a chu kisugim a, houbung polam a chu sol thupha choi a, hah nget a, angen uva, amau le amau kihengil khel khop a, Lalpa abon u ngai ahi. Jeh teng chu le, thempu chungnung chun kelcha ni chunga chun phun san intin, Lalpa kelcha chu that intin, ataksa ho le bahem ho chu maicham chunga chun hal intin, athisan chu choi intin, khuti chun mun theng chungnung pen a chun Israel mipi te a ding chun va ngetsak intin. Jeh a ngetsak a um lai teng le, o, pam lama um te ho, sol thupha choi a, gillou kisik a, nang masanga gillou thupha choi a, pao chom a, nang koma ngen te ho, ngaidam in, ngaidam in. Jeh beram thisan, jeh hi Lalpa Jesu Christa thisan etsak ahi jeh chun, nachapa van belam nou thisan hi en in ati a, jeh a chu ngaidam ava ngetsak ahi chu. Thempupan ngaidam ava ngetsak lai a chu pam lama min abol nai tia, min ana ngol nai tia, min umdan a um maimai a, gitlouna kisik a, sol thupha choina lunggil posam lou a, amin maimai a, mi um manman a, mi pao chom manman a, mi an ngol manman a ngol te ho chu sol thupha lunggil taka Lalpa bona kisik a thupha choi lou chun chu thempu chungnung ahung pot phat le amaho chu sukcha chom lou ding ahi. Jeh teng chu le thempupa chu bangtik le hung pot dem ti het ahipoi. Thempupa chu le aman na kasem jou tai ati phat le hung mok pot jeng thei le hi ding poi. Lalpa Pathen in jeh Shekinah kiti hepina lalchutphah chunga Shekinah chu hung vak intin, avak teng le em thethu jeng a um intin. Jeh teng chu le ama chun na sem thei talouvin, amit ho vai in, mit duk thei ding hel ding khop a ahung um a chun, khuti chun houbuk polam a chun ahung pot angai ta a. Khuti chun houbuk polam a hung pot teng le, gal a hung en te ding chun, jeh houbuk chu meipi nasatah mai in atum ta a. Khuti chun meipi in atum phat le, o, thempu chungnung chu na sem thei louvin ahung pot tai. Hukdamna kot akikhak tai. Thempu chungnung houbuk mun theng chungnung a aum lai a, sol thupha choi lou a, ama hung pot phat le bangtin pao chom hen la, ngen le le, houbung mun theng chungnunga ama dinga vangetsak pa aum talou jeh chun, ama ding chun Samson tapon din ahung pot teng le, jia song 12 chun Lalpan, jia song 12 Urim le Thummim mangcha chun, ama hin gilou thupha achoi poi, ama hi Saul ngaidam chang thei ahi, ama hi ngaidam chang thei ahipoi, ti ho chu, jia hin hung vak lip lep ahim, ahilou le ngaidam theilou ho chu, meibol hung jing ahim, ti ho um intin. Jia teng chule, Levi chite ho chun, Saul ngaidam theilou ding ho cheng cheng chu kaidoh untin, Israel mipi laka tel talouva, amaho chu achoma songa sehlup ding ana hitauve. Khaile, jia chungchang thu hi guntah a ingaito ahile, Lalpa Jesu Christan tulai tah a hi bang abol, hukdamna chu bangti teng ahem ti guntah a ijildoh thei ding u ahi jeh chun. Jia teng chule, amaho cheng cheng, gilou, Saul thupha choilou a, amin maimai a um ho cheng cheng chu, Israel mipite laka pat chun sat thah in um in, amaho chu nampi laka simtel hitalou ahi. Ale, jia ni chun Saul thupha choi a, lunggil a kisik a, Lalpa bel a, thempu chungnung in mun theng a angetsak lai a, nasatah mai a Pathen ana bon ho, Saul thupha choi a kisik ho chu ngaidam chang uva. Jia teng chule nupa le kikhen thei a, cha le naote ho te le kikhen thei a, gol le pai ngai pen pen toh le kikhen thei a. Jia teng chule khenkhat a dingin kikhen ni hintin, khenkhat a dinga kipak ni. Jia teng chule amaho chun, o, kipak umna lom lom e, thi ding kahim tia, nasatah mai a lunggel a kap le mao kim lai in, Lalpan eiho insung eihoisak mo, eini nupan, tin. Hiti chun kikoi to un kipak tah chet in amaho chun kipakna la asauvin, mit kipakna jeh a mitthi tui longin hiti chun hun ana mang sek u ahi. Ajo teng le, kelcha ni ahi a, kelcha khat chu kithat a, thisan a chu nampi a dinga sukthenna la akibol a. Ajo teng le, thempu chungnung chun ahung choi a, hiche kelcha khat ahinga umna lai pen chu, achunga chun nampi gitlou akhuksak ta a, jia kelcha chu Israel nampi gitlouna chu poksak in, tangval fel tah ni ahim hi agot uva, amaho chun kelcha chu akai uva, akai uva, gamthip a, thalek mun a, tui don ding um tah lou mun a, sahang ho um tahna mun a, jia tah a chun gimthei tah mai in, nek ding umlou, don ding umlou, thalek gam a chun, be tin tin, be tin tin, hiti chun nampi gitlou apok ding u ahi. Tuni hin, jia chun Azazel kel chun Satan asak ahi. Nikhat ni teng le Lalpa Jesu Christa amithengtho te puiya ahung teng le, thungailou ho cheng cheng chu that malam intin, amitheng te ho chu kipui intin, Satan chun nampi gitlou, khovel a mihem te gitlou apok a, kum 1000 akihen ding, thalek a avakvai ding anatsak e, jia houbung thudol a hin. Khaile, First Peter bung 4 chang 17 na chun hiti hin mu in aum a. Vaihomna chu pat ahi ta a, Pathen mite chunga hin pat hi ding ahi. Eiho chunga pat ahi chun, Pathen a pat a chanchinpha gingcha lou te topna ding chu bangti teng phet ahi tadem, ana ti hi. Huti chun, vaihomna chu pat ahi ta ti umje tak chu, miphate chunga vaihomna pat ahi tai. Vaihomna pat kiti chu, ko hi sokcha ding, ko hin thilpha bol, ko hin ama thupha gitlou thupha choi a, kisik a kapa mao a, Lalpa dinga kisem thak ahim ti hi, miphate chunga, Pathen insung mite chunga, Lalpa Jesu Christa Lal le Hukdampa poma Christian te laka vaihomna pat ahi tai. Jia vaihomna chu nang le kei hilouvin, vansolchak te le van miten ethak lai tak uva chu, lei mun thengtho pen a thempu chungnung apot lai chu, aum lai chu, Israel te dinga tatna ni, Day of Atonement, Yom Kippur, Tulai tah hi eiho dinga Yom Kippur ahina chu ahi. Hebrai bung 9 chang 11na chun hiti hin mu dingin aum a. Himahleh Christa chu tununga hung um ding thilpha thempu lenpen a hung pang ta a, ponin jakhovel a thilsemte laka hilouleh mihingte khut a sem le hi deh lou a chun nasep loupi le bukim jo chu ahung sem ta a. Jakhovel mite sem houbuk hilouvin, je houbuk chu Lalpa Pathen in Mose koma ana etsak chu, houbuk, van houbuk etsak a, je houbuk lima chu ana semsak uva. Je gol a chun mihemte sak hilou, Pathen sak ngei houbuk tah a chun tin agen ahi. Hebrew bung 8 chang 1 a pat chang 2 a chun hiti hin. Chun ithugen ho laka hin athupi pen chu je hi. Khuti banga thempu len pen, vana Pathen loupi pen lalchutphah changlam a chupa chu inei u hi. Ama chu mun thiangtho pen a mihem sak hilouvin, Lalpa sak ngei houbuk tah a chun thempu len pen nasep chu asem ahi, ati. Mihemte tundok hilou, mihemte khut a kisem hilou, Pathen sak ngei houbuk tah a chun. Tuni hin thempu chungnung na semin, thempu chungnung chu nikhat ni teng le hung pot ding, ahung pot teng le themchang ding nahim, themchang lou ding nahim. Lei houbuk a thempu ten na asep gol tah u chun. I thempu len pen u dinmun le anasep hi mi cheng cheng in ahet chen poimo mama ahi ati. Tunin Lalpa Jesu Christa thempu chungnung inei un. Nang le kei vang chu thempu hitauve. Hiche khovel nam theng, thempu chi hiuvin. Thempu chungnung pen vang chu Christa chu ahi, ati hi. Chun, Thuphon bung 22 chang 10na chun hiti hin mu ding na um a. Chun ama chun ka koma, je lekhabu a hillockna thu ho hi ihimkin, je thil ho hung tunna ding chu anai ta ngal a. Mi diklou chu diklouvin um jing hen. Mi diktah chu diktah in um jing hen. Mi thenglou chu thenglouvin um jing hen la. Mi thengtho chu thengthouvin um jing hen. Amen, ati. Hijeh chun tuni hin unaute, houbuk mun theng chungnunga thempu chungnung hung pot ding kon cha hita jeh chun, themgao chun mun thengtho pen chu ahung nutseh ding kon ahitai, ati. Tulai tah hin thempu chungnung mun thengtho hung pot ding kon ahita jeh chun, leiya houbuk a mun thengtho pen a thempu chungnung ahung pot phat le pam lama ana peng a ana kap te hon le ana ngetpi ding um talou jeh chun umje um talou ding, lungsetna kot kikhak iti dem, hukdamna kot kikhak iti dem hita ding ahi jeh chun. Tuni hin gontak in ngaito thak hitiun. Hijeh hin Lengte bung 8 chang 10na chun hiti hin mu ding in aum a. Chun hiti hi ahi a, thempute chu mun thengtho a pat a ahung pot phet u chun Lalpa in chu meipin ahung loh dim ta a. Meipin ahung loh dim phat chun thempute chun na sem thei talou ahi dan a igen gol u khan. Hijeh gol tah chun Thuphon bung 15 chang 8 a chun, huti chun houin chu Pathen loupina le thilhitheina pat meikhu chu ahung dim ta a, ti chun vansolchak sagi te gotna sagi chu akichai masang cheh koma houin sunga chun alut thei tapou hi. Thempu chungnung le na sem thei talou jeh chun Shekinah hung vak a, thempupa hung pot gol tah a chu van houbuk chu le Lalpa Pathen in aphatai, aphatai ati teng le Lalpa Jesu Christa chu houbuk mun theng chu ahung nutseh ding tina ahi. Teng chu le meikhun tin na sem thei talou ding. Vansolchak te ho chun belbu sagi gotna nunung pen chu leiset a hi sungtha ding hitauve ti hi mu ding in aum ahi. Thuphon bung 12 chang 12 a chun, ngaite hung vang jeng ding kahi e, mitin nathilhih dungjui cheh toh peh ding kipah aman kakoma um hi, ati. Hijeh teng chu le houbuk mun theng chungnung anutseh teng le, houbuk mun theng chungnung thempupan anutseh a, Urim and Thummim a, koi hi sokcha ding, koi hi sokcha lou ding, koi hi got ding, koi hi sehlup ding ahim ti hun chomcha khat amat gol tah u khan. Lalpa Jesu Christa houbuk mun theng chungnung ahung nutseh teng le, vancholsah sagi te ho chun gotna chu leiset a sung tha uvin tin, gotna chi sagi chun khovel hi atom in tin. Jeh teng chule, Pathen Beram Nou hinna lekhabu a min kijih lou te, amaho chun nasatah maiya jeh hahsatna chu athoh ding u ahi. Amahon athoh joh teng ule, Daniel bung 1-na lama chun, jeh teng chule, namite panpi sek vansolchah chu hung dingdoh in tin, Mikael chu, jeh teng chule boina nasa mama mai. Khovel kisem tunga pat a jeh tabanga boina chu tung khalou mi chu. Hiti chun, Pathen Beram Nou hinna lekhabu a min chong te ho chu hukdam a um ding ahiuve, ana ti. Ahinla, Beram Nou hinna lekhabu a amin chong lou te ho, hinna lekhabu a amin chong lou te ho chu sukcha lou ding tina ahi. Tunin unau. Thessalonica khatna bung 2 chang 6 a pat chang 10 hi isim a ahile hiti hin mu dingin aum e. Pathen in thil dik chu hih in nangho hun thuksak te chunga chun gimtheina hun tun intin. Tichun nangmaho chung le keiho chunga hin cholhdamna eipen a. Hijeh chun Lalpa Jesu Christa vana pat a avansolchah hattah toh ahung teng le Pathen nol a Lalpa Jesu Christa chanchinpha jop nom lou te chu meikong a got dinga hung ding ahi. Chun Lalpa pat loupina le thilhitheina khenchom a um in kumkhua manthaina chu thok in au. Jeh nia mite chengcheng a pat loupina mu ding le gingcha te a pat a limbolna lo dinga hung teng chule kathu hun hil teu kha natahsan jeh un nangho le tel ding nahiu hi. Tunia Lalpa Pathen thu Bible a um solchah Paul ten ana gen ho hi itahsan a chu jeh nia chu hukdoh a um ding ahiuve. Hiti hin vak kigen le. Gotna sagi a chun mi tamtah thin tin. Pathen mite ho chun le jeh tabang ho chu haksatna chu ipal galkai u ngai ahi. Ahinla jeh ni teng chule Lalpa mite ho, Beram Nou hinna lekhabu a kijih te ho chu, vansolchah te ho chun hun lokhom un tin, athite le hung thou tan tin, adam nalai te ho le avo kitheng un tin, vansolchah te ho chengcheng chun eilong khom un tin, Lalpa mo dinga van lama puitup a um ding ahiuve. Jeh hin houbung thudol a kihilna chun poimo mama mai khat um chu. Thempu chungnung ahung pot a, kelcha khat ahing nalai um a, nampi gitlou po dinga thalek a avakai uva, avasol mang lai u chun. Israel mipite ho sukcha chunchun te chun kipah le thanom takin amaho chun bokcha kut ana mang uve. Feast of Tabernacle ati uva. Kipah mama a thi dinga kigel, ahilouleh sukcha dinga kigingcha joulou te hon suhchangna amu phat chun kipah takin amaho chun beram te ho, vapal te ho, bong te ho, sakhi te ho, meh limlim kihon in hiti chun kipahna ankong golvakna ahilouleh amaho chun ana mang un. Khuti gol tah a chu thempu chungnung Lalpa Jesu Christa mun thengtho pen a hung nutseh teng le Lalpa chanchinpha jop nomlou te ho chu avansolchah hattah ho toh got in tin. Ama dinga ginum tah a adamsung nite ana mang a, ahilouleh thepna laka pat a, ahilouleh migilou laka pat a, Satan in asuboi le le, aginna phatsan lou, ginna thi ngam a ana thi te ho chu hung thou un tin. Sahang le alim hou nom lou a, Lalpa thudik a ding te ho chengcheng chule, ataksau avo kitheng un tin. Vansolchah te ho chun lolkhom un tin, amaho chu Lalpa mo dingin van lam a che un tin. Hiteng chule thungailou chengcheng chu thah in um in tin. Miphate chengcheng chu vansolchah ten van lam a puitou in tin. Azazel kel gamthip a be, be ati a. Amauva aum gol tah chun Azazel, Lucifer, Satan itiu chu, leiset a chu kum 1000 kihen ding ahi, ati. Hijeh chun tuni hin, hun nunung pen a ding hitauve unaute. Hun nunung pen ahi helouvin, hiche khovel nopchen in, in le lou, sum le pai, sana dangka, ahilouleh muchi chivo phalou te ho in chen nopna ziakin, ahilouleh hun pha phat pha Pathen in eipeh te ho hi, Lalpa chanchinpha phonna le, hiche khovel a mite koma hiche tobang chanchinpha hi itangkoupi diu hilou ahim? Unau, tuni hin guntah in gel in. Hiche tobanga houbung mun theng chungnung, Lalpa Jesu Christa thempu chungnung hung pot ding koncha um ahitah jeh u chun, ama hung pot phat le khovel kichai ding ahitai. Hiche khovel hi chatuan gam hilou, hiche khovel a kholjin mai ahi jeh un, tuni hin unau, Lalpa Jesu Christa hung pot teng le, ahilouleh mun thengtho pen nusia thempu chungnung ahung pot a, Urim le Thummim a vai ahung hom a, sokcha lou te lah a chu na um louna dingin, tu hi Day of Atonement, Yom Kippur, ni nunung pen hin thempu chungnung jong mun thengtho nusia ding ahitan. Hijeh jeh chun tulai tah hi mi thengtho te, Pathen mite chunga vaihomna ahi. Hijeh chun thilpha bol a, hun pha inei teu hi, theitop a Lalpa dinga panga, Belam Nou hinna lekhabu a min kijih te ho chu thaimang lou a um theina dingin, tuni hin pan nasatah a la kit dingin Lalpan eidei ahi. Hijeh hin, Belam Nou hinna lekhabu a amin kijih ho le, Lalpa dinga ginum tah a um jing lou a, adam lai ni teu, Lalpa dinga atop chan a apan jou lou ahile, hinna lekhabu a le amin u kithaimang nalai ding ahi ti Bible a pat a mu ding aum e. Tunin, nang le kei le, Lalpa Jesu Christa chu Lal le Hukdampa ipom in, Lalpa dinga ihung kipeh tah jeh chun Satan in eihin them pan ding ahi. Mi pengthah nailou, hinna lekhabu a min kijih nailou ho chu thepkham le hi nailou ahi. Ajeh chu thempa hi nalai jeh in. Pengthahna nanei a, baptisma nahung chan a, Lal le Hukdampa nahin pom ahile, Christian hinkho abul kipan, hijeh a kipat a chu Satan chu nicheng le kibonpi ngai ahi jeh chun, thi chan a ginum in um in, khuti chun hinna lallukhuh peh in um in lang, ana ti. Belam Nou hinna lekhabu a min kijih ho le, aginum lou le kithaimang thei ding ahi dan hi Bible in eikom u ahi. Potdoh bu, ahilou le Exodus bung 32 chang 30 le chun, Chun Lalpan Mose koma agen a, Koi hile le, keima douna a gilou aum chun, lekhabu a pat a amin kathaimang ding ahi, ana ti. Tunin, lekhabu a min chong hita, hile le, nichenga Lalpa a dinga pang jou lou a, melmapa lama ihung pan khah a, gitlou in bol kit a, inutset sa nung ho le in bol kit a ahi chun chu o, hinna lekhabu a pat amin u kithaimang ding ahi ti hi, hijeh hin eimusah ahi. Psalm 69, chang 28 a pat, 27 le 28 a hin. Agitlounau chu, gitlouna ma in belap sak in la, chule amau chu, nangma chonphatna chun amaho chu hinna lekhabu a pat in noimang in, thaimang in. Atin. Amaho chu mithengtho te lah a amin u jih tel hi da hen. Amaho chu thi chan a ginum lou a aum tah jeh u chun ahinnau, amin u chu hinna lekhabu chun thaimang kit uvin, ati. Tunin unau, gitlouna bol a, solna bol bol a, namin thaimang cha thei louvin. Mihem a dingin khatvei thi um in, thi nung le vaihomsak a um ding. O, ama hi adam lai ni cheng khan apang hamham in. Hile le, hun top lam a, ama din apang jou tapon. Hijeh chun, ama hi thi chan in aginum pon, mithengtho te lah a, amin hi jih tel thei tapoi, thaimang tauvin, ati di dan ahi chu. Ama chu hinna lekhabu a pat in, amin chu noimang un, ati. Hijeh chun unaute, khovel a umna lai hiuva, khatvei vei teng le, gitlou toh kibon a ibon lah ni um kha le. Hijeh chun, tulai tah thempu chungnung, Lalpa Jesu Christa Pathen lalchutphah changlam a chua, eiho dinga eingetsah a, van houbung mun theng chungnunga um ahi lai un, unau. Kile kit a, sol ibol te ho le, Lalpa lama thupha ichoi kit u poimo ahi. Hijeh chun, First John bung 2 chang 1 a chun, kachate ho, gitlouna bol louna dingin chingthei un, ahinla, mi khat touvin gitlouna nabol khah u chun, Pa koma eigenpeh ding, midih tah Christa chu inei nauve, eiti. Naote tuni hin, khat touvin le gitlou ina bol kha thei khai tiu. Hilele, kihei kit un, thupha ngen kit un, Pa koma eina genpeh thei ding advocate, thempu chungnung chu inei ui, ati. Hijeh chun, tuni hin, Lalpa Jesu Christan eingetna chu banga ti ahile, ajou tacheng kakoma hung un. Keiman hinna lekhabu a patin amin chu thaimang louhel ding kahi, atin. Thaimang louhel ding kahi, ati ahile, overcome. Lalpa dinga lunghei kit theilou, sol sim theilou, gitlou nungngat nomlou ho hilouvin, gitlou nungngat kit thei a, Lalpa Jesu Christa koma thupha choi a, kilehhei kit mite ho chu, hinna lekhabu a chun, namin u thaimang louhel ding kahi, eitin. Tuni hin nang le kei le, imin thaimang lou a, Lalpa Jesu Christa houbung mun theng chungnung nusia a hung pot a, avansol te hon alonkhom laka tel a, idam lai niteu Lalpa dinga ginum taka um dingin Lalpan athu igen ho cheng cheng ibon uva din eimalsom sah tahen, kakipah e.